Cek. Cek. Perhatian, tipaq saq epe montor leq Seri Rurung. Liwat montor dekor. Nyedoq liwat montor dekor, coba serian dulu saq epe montor leq Seri Rurung. Ah, menu tadahan. Dengan Maya. Baik ni. Sini, sini nambah bareng. Aluran ni, Ben. Pokoknya kita mau kepeng kan. Ndeq, mudah-mudahan dia dah baru. Ndeq tek-tek masalah. Ndeq tek-tek. Paling ribuan anu. Paling ndeq 40.000. Ndeq aku. Kata 50. Kembe. 600, 500. Wah, baru 500 itu. Barang kan janda ya Doni. Araq kita kayak. Oke. Oke. Ingat berapa manusia sikit. Akan dipakai moyan ni. Aduh. Akan dipakai moyan. Ndeq, mem. Una, balik likit dulu. Balik likit dulu. Pendek takut. Ambung, Ambung, Ambung. Beli air ni sikit. Beli air sikit. Iya. Anu, barang telu nu. Tambah rumput lagi.